ինքը սիրեց, առանց սակարկելու, իր որդին տուաւ, որպէսզի քեզ փրկէ։ Ինչ հիւանդութիւն ունինք, անոր դէմ բժշկութիւն պիտի վայելենք։ Պիտի տեսնես այդ թշնամութիւնը ինչ եղած, սպաննուած, ինչ անգործութիւն եւ կեանքի դժուար պայման կայ, անոնց դէմ ելք պիտի գտնենք եւ քեզի ինքը կեանք, կենդանութիւն պիտի տայ։ Ասիկա իր փափաքն է։ Այսօր մենք պիտի խօսինք միասին արեան ուխտին մասին։ اليوم بدنا نتكلم سوا عن عهد الدم. Թէ ինչքան կարեւոր է արեան ուխտը։ وعن أهمية عهد الدم. Երբ այսօր արեան ուխտի մասին պիտի խօսինք, պիտի տեսնենք, واليوم وقت اللي بنحكي عن عهد الدم بدنا نشوف թէ այս մէկը աշխարհի մէջ մէկ անգամ չէ պատահած։ إنه هيدا أمر مش صار مرة وحدة بس بالتاريخ. Ասիկա բան մըն է, որ շարունակ կատարուած է։ هيدا أمر كان يصير أكثر من مرة. Եւ նաեւ Տէր Յիսուս կատարեց։ وكمان يسوع تممه أو عمله. Հիմնական եւ ամբողջական փրկութիւնը եւ Աստուծոյ հետ հաշտութիւնը հաստատելու համար։ حتى يثبت المصالحة بين الشعب والله وحتى يعطيهم الخلاص. Բուն նպատակը, որ այսօր այս ձեւով մենք պիտի դիտենք, الهدف الأساسي إنه نحن عم نقدم هالموضوع بهالطريقة اليوم، պիտի փորձենք հասկնալ կարեւորութիւնը յարութեան կեանքին, ոչ յարութեան։ هو تنفهم أهمية حياة القيامة ومش بس القيامة. Որովհետեւ ընդհանրապես տօնը եւ յարութիւնը մեզի համար այսպես մեծ բառեր են, لأنه عادة العيد والقيامة هن كلمات كبار بالنسبة لإلنا. Բայց անոր կեանքը ապրիլը շատ կարեւոր եւ յատուկ է։ ولكن اختبار حياة القيامة شيء مميز وخاص. Աստուածաշունչը եւ պատմութիւնը մեզի շատ գեղեցիկ բաներ կը խօսին այդ մասին։ الكتاب المقدس والتاريخ بخبرونا أمور حلوة كتير عن هالموضوع. Եւ մենք պէտք է հագուստի պէս այդ բաները հագնենք մեր հոգեւոր կեանքին վրայ։ ونحن لازم نلبس هالحقائق مثل ثياب على حياتنا الروحية. Մեր իրաւունքն է, 100% իրաւունքն է վայելել այդ մէկը։ هيدا حقنا 100% بالكامل إنه نحن نختبر هالشي. Հետեւաբար, ինչքանով դուն չունիս, կարեւոր չէ, فبالتالي ما بهم شو أنت ما عندك. Կարեւորը այն է, որ դուն ձեռք բերես։ المهم إنك أنت تجاهد حتى توصل. Ձեռք բերես խոստացուածը։ تحصل على الوعد. Որովհետեւ շատեր վայելած են, لأنه كثيرين اختبروه. Ներկայիս շատեր կը վայելեն, واليوم في كتار بيختبروه. Ապագային շատեր պիտի վայելեն։ وبالمستقبل في كتار رح يختبروه. Դուն բնաւ պիտի չուզես զրկուիլ այդ մէկէն։ وانت ما بدك تنحرم من هالشي Եւ երբ օրին մէկը հասկնաս, որ դուն քեզի զրկած էիր, շատ յուսահատ պիտի ըլլաս։ وقت اليوم من الأيام رح تلاحظ إنك أنت كنت حارم نفسك من هالشي، رح تزعل كتير. Ճիշդ ինչպես ճամբան, եթէ այսպես զամբիւղներով լեցուն դոլար ըլլայ եւ դուն չառնես այսպես, ամչնաս, վերջը խիղճի դերդ պիտի ըլլայ։ مثل إذا كنت ماشي على الطريق وشفت كميات كبيرة من الدولارات قدامك وأنت بعدين ما تاخدهم وتكمل حياتك، بعدين رح تندم. Պիտի ըսես՝ երանի առնէի, بتقول يا ريت أخذت شوي. Ես քաղաքավարութիւն ըրի։ أنا جربت كون مهذب. Ով որ ճամբուն եզերքը դրեր է, առնուելու համար դրեր է։ اللي حاطط لك إياهم حاططهم حتى تاخدهم. Պէտք եղածէն տարբեր քաղաքավար ըլլալու համար չէ դրած։ فمش حاططهم حتى أنت تجرب تكون مهذب زيادة عن اللزوم. Եկէք միասին կարդանք Մատթէոս 26:26-էն։ خلينا نقرا سوا من متى 26:26. Մինչ անոնք կ'ուտէին, Յիսուս հացը առաւ, օրհնեց ու կտրեց եւ տուաւ աշակերտներուն ու ըսաւ. «Առէք, կերէք, այս է իմ մարմինս»։ Եւ գաւաթը առաւ, գոհացաւ ու տուաւ անոնց ու ըսաւ. «Ամէնքդ ալ խմեցէք ասկէ, վասն զի ասիկա է իմ արիւնս նոր ուխտի, որ պիտի թափուի շատերու մեղքերուն թողութեան համար»։ Մինչեւ 28-րդ համարը։ رح نقرا للآية 28. وبينما هم يأكلون أخذ يسوع خبزا وبارك وكسره وناول تلاميذه وقال: خذوا كلوا، هذا هو جسدي. وأخذ كأسا وشكر وناولهم وقال: اشربوا منها كلكم، هذا هو دمي، دم العهد الذي يسفك من أجل أناس كثيرين لغفران الخطايا. Իրականութիւնը, որ ես կը տեսնեմ, الحقيقة اللي بشوفها، նոր ուխտը միայն արիւն թափել չէ, հապա յարութիւնը ապրիլ է։ هي إنه العهد الجديد هو مش بس سفك دماء، هو اختبار حياة القيامة. Ըստ ինծի շատ իմաստ պիտի չունենար այսօր Յիսուսին յարութիւն առնելը, եթէ ինծի ալ վայելել տրուած չէ։ بالنسبة لإلي قيامة المسيح ما كان رح يكون إلها قيمة كبيرة لو أنا ما بحق لي إني اختبرها اليوم. Չեմ գիտեր հաւատացեալները ինչպէս կը հաստատեն Յիսուսի յարութիւնը, أنا ما بعرف كيف المؤمنين بيفهموا قيامة المسيح، բայց պատմութիւնն ու փորձառութիւնները կը փաստեն, ولكن التاريخ والاختبارات بيأكدوا թէ յարութեան ամենազօրաւոր փաստը քու սիրտդ է։ إنه أهم تأكيد أو برهان على القيامة هو قلبك. Որովհետեւ ինչ ալ պատմական բաներ բերեն, لأنه على قد ما يجيبوا إثباتات تاريخية، դիմացը մէկը կ'ելլէ, սուտ մը կը խօսի, հակառակը կը խօսի։ فيه حدا يطلع بوجه هالإثباتات يكذب كذبة ويحكي ضدها. Բայց ոչ ոք կրնայ իմ սրտիս մէջի փորձառութիւնը սուտի հանել։ ولكن ما حدا بيقدر يجرب إنه يبرهن الاختبار اللي بقلبي على إنه كذب. Առաքեալներէն ի վեր բոլորը իրենց անձերը տուին, մեռան այդ վկայութեան համար։ ابتداء من الرسل كلهم ماتوا كرمال هالشهادة. Պիտի կարդամ Հռոմէացիս 6-րդ գլուխ 4-րդ համարէն։ رح أقرأ من رومية 6 ابتداء من الآية 4. Մենք կանչուած ենք Յիսուսի թափած արիւնով յարութիւնը ապրելու։ نحن مدعوين إنه نعيش القيامة من خلال الدم اللي سفكه يسوع. Անոր հետ թաղուեցանք մկրտութիւնով մահուան համար, որպէսզի ինչպէս Քրիստոս Հօրը փառքովը յարութիւն առաւ մեռելներէն, այնպէս ալ մենք կեանքի նորոգութեան մէջ պտըտինք։ فدفنا معه بالمعمودية وشاركناه في موته، حتى كما أقامه الآب بقدرته المجيدة من بين الأموات، نسلك نحن أيضا في حياة جديدة. Վասնզի եթէ մենք տնկակից եղանք անոր մահուանը նմանութիւնովը, նաեւ անոր յարութեանը նմանութիւնով ալ կցորդ պիտի ըլլանք։ فإذا كنا اتحدنا به في موت يشبه موته، فكذلك نتحد به في قيامته. Այս գիտնանք թէ մեր հին մարդը անոր հետ խաչուեցաւ, որ մեղաւոր մարմինը փճանայ, որպէսզի ասկէ յետոյ մեղքի չծառայենք։ ونحن نعلم أن الإنسان القديم فينا صلب مع المسيح حتى يزول سلطان الخطيئة في جسدنا، فلا نبقى عبيدا للخطية. Վասնզի ան որ մեղքի մեռած է, մեղքէ արդարացած է։ لأن الذي مات تحرر من الخطيئة. Արդ, եթէ մենք Քրիստոսին հետ մեռանք, կը հաւատանք թէ անոր հետ ալ պիտի ապրինք։ فإذا كنا متنا مع المسيح، فنحن نؤمن بأننا سنحيا معه. Եփեսացիներու ղրկուած նամակ առաջին գլուխ 18-րդ համարը կը յայտնէ մեզի, وبرسالة أفسس 1:18 منقرأ، թէ նոր ուխտի միջոցաւ, երբ մենք Յիսուս Քրիստոսի միացանք, յարութեան զօրութիւնը մեր մէջ կ'ապրի։ إنه وقت اللي نحن اتحدنا بيسوع المسيح من خلال العهد الجديد، صارت قوة القيامة ساكنة فينا. Սա կը նշանակէ, որ մեր ըմբռնումին համաձայն այդ զօրութիւնը կ'աշխատի։ فهيدا بيعني إنه هالقوة القيامة بتشتغل فينا بحسب إدراكنا. Պօղոս առաքեալ նամակը կը ղրկէ Եփեսացիներուն։ بولس الرسول بيكتب لأهل أفسس. Եւ Եփեսացիներուն կ'ըսէ. «Կ'աղօթեմ ձեզի համար, որ այդ մէկը ճանչնաք»։ وبيقول لهم إنه أنا عم صلي لكم حتى تدركوا هالقوة. Ճանչնաք յաւիտենականութեան հետ կապուած բաժինը։ تدركوا هالأمر الأبدي. Ճանչնաք նաեւ այն ինչ որ այս պահուն կը կատարուի ձեր մէջը։ وكمان تدركوا الأمر اللي عم بيحصل بداخلكم من اليوم. Որովհետեւ կ'ըսէ Սուրբ Հոգին, որ ձեր մէջ կը բնակի, لأنه مثل ما بيقول لهم الروح القدس اللي ساكن فيكم، Յիսուսը մեռելներէն հանող զօրութիւնն է։ هو نفس الروح أو القوة اللي أقامت يسوع من بين الأموات. Եւ կ'ակնկալէ, որ մարդիկ իրենց մէջ եղող զօրութիւնը ճանչնալով ապրին։ وبيتوقع منهم إنهم يدركوا القوة الساكنة بداخلهم ويعيشوا بحسبها. Մեր բնութեան համար շատ բնական է այս մէկը ընելը։ بالنسبة لطبيعتنا هيدا أمر كتير عادي. Մենք ինչ որ գիտենք, ատիկա կը խօսինք։ نحن بنحكي شو بنعرف. Ինչքան ունինք, միայն ատիկա կրնանք ծախսել։ نحن بنقدر نصرف اللي معنا. Ինչ առարկայ ունիս, միայն անոնք կրնաս գործածել։ نحن بنقدر نستخدم الأغراض اللي بنملكها. Չես կրնար ընել այն բանը, որ չունիս։ ما فيك تعمل شيء أنت ما عندك إياه. Եւ հոգեւոր կեանքն ալ կ'ակնկալէ, որ դուն գործածես քու ունեցածդ։ والحياة الروحية كمان بتتوقع منك إنك تستخدم اللي أنت بتملكه. Երբ կեանքի ընթացքին դժուարութեան հանդիպիս, ووقت اللي أنت بتتلاقى بصعوبات بحياتك، ամբողջ էութիւնդ քեզի թիկունք կը կանգնի, كل كيانك بيكون سند لإلك، որպէսզի դուն այդ դժուարութեան դէմ դնես։ حتى أنت تواجه هالصعوبة. Կարծես մէջդ պահ մը ուժ կը շինուի, որ դուն դէմ դնես այդ դժուարութեան։ كأنه قوة بتنبنى فيك بلحظة حتى أنت تقدر تقاوم هالصعوبة. Դուն ունիս այդ կարողականութիւնը, أنت عندك هالقوة، هالقدرة، որ պայմաններուն հակառակ կենաս։ حتى تقدر تواجه الصعوبات. Եւ նոյնպէս է, որ հոգեւոր կեանքի ընթացքին գիտակցութիւն ունենաս եւ ատոր համաձայն շարժիս։ وبنفس الطريقة مهم إنه بحياتك الروحية يكون عندك إدراك ومعرفة وتمشي بحسب هالمعرفة. Անշուշտ, նորէն ըսեմ, բաւարար չէ ըսել, յարութիւն առած ենք եւ խոստումներ ունինք, أكيد خليني أوضح إنه ما بكفي إنه نقول نحن عنا القيامة وعنا وعود كتيرة. Որովհետեւ պատմութիւնը եւ Աստուածաշունչը իրապէս ատիկա ապրելու մասին կը խօսի, ոչ թէ անուն մը կրելու մասին։ لأنه الكتاب المقدس بيخبرنا أو بيحكي عن إنه نحن نختبر القيامة، مش بس نحمل اسم. Եփեսացիս 2-րդ գլուխ 9 եւ 10 համարները հետեւեալը կ'ըսեն։ بأفسس 2 الآيات 9 و10 منقرا: Փրկութիւնը ձեր գործերով շահուած չէ։ الخلاص ما كان فضل فيه للأعمال. Որպէսզի որեւէ մէկը չպարծենայ։ حتى لا يحق لأحد أن يفاخر. Աստուծոյ նոր ստեղծագործութիւնն ենք մենք, نحن خليقة الله. քանի Յիսուս, Քրիստոս Յիսուսի միացած ենք։ خلقنا في المسيح يسوع. Ստեղծուած կատարելու համար այն բարի գործերը, որոնց համար Աստուած սկիզբէն մեզ պատրաստեց, որպէսզի անոնցմով լեցնենք մեր կեանքը։ للأعمال الصالحة التي أعدها الله لنا من قبل لنسلك فيها. Այսինքն կ'ակնկալուի, որ դուն քու կեանքդ, էութիւնդ լեցնես այդ բաներով, որ Աստուած քեզի տուաւ։ فالمفروض إنك أنت تملي حياتك من الأعمال اللي الله أعطاك إياها. Յատուկ կերպով Աստուած քեզի բան մը տուած է, երբ դուն Յիսուսով յարութիւն ստացար հոգիիդ մէջ։ الرب عطيك أشياء مميزة وخاصة وقت اللي أنت قبلت يسوع المسيح بحياتك وبروحك. Մենք կը նայինք ամառնային գրութիւններուն մէջը, որ շատ ուխտի հետ կապուած բաներ կան։ نحن منشوف بمخطوطات تل العمارنة إنه في أمور كتير بتتكلم عن العهود. Որոնք կը կատարուին մեծ եւ փոքր թագաւորներու միջեւ։ العهود والاتفاقات اللي كانت تتم بين ملك عظيم وملك أصغر. Եւ այսպէս յստակ պատկեր մը կու տան Եզեկիէլ 16-րդ գլուխ, 6-րդ համարէն գրուածներուն մասին։ وهالعهود بتمثل أو بتعطي صورة عن الشيء اللي مكتوب بحزقيال 16. Ես պիտի կարդամ Եզեկիէլ 16-րդ գլուխ 6-րդ համարէն։ أنا رح بلش أقرأ من حزقيال 16 الآية 6. Երբ ես քու քովէդ անցայ, քեզ արիւնիդ մէջ թաղուած տեսայ։ فمررت بك ورأيتك ملطخة بدمك. Ասիկա երբ մեղքի մէջ էր մարդը։ هيدي وقت اللي كان الإنسان بالخطية. Ու երբ արիւնիդ մէջ էիր, քեզի ապրէ ըսի, թէեւ արիւնիդ մէջ էիր, քեզի ապրէ ըսի եւ դաշտի բոյսերուն պէս աճեցուցի։ فقلت لك وأنت في دمك عيشي، لا تموتي، وانمي كنبت الحقل. Դուն շատցար ու մեծցար, կատարեալ գեղեցկութեան հասար։ فنموت وكبرت وبلغت سن الزواج. Ստինքներդ գոյացան ու մազերդ աճեցան, բայց դուն մերկ ու անծածկոյթ էիր։ فنهد ثدياك ونبت شعرك وأنت عريانة ومتعرية. Ուրիշ բառերով, դուն մեղքի մէջ էիր։ بمعنى تاني، أنت كنت بالخطية أو أنت كنت بالخطية. Ես եկայ եւ քեզ մաքրեցի մեղքէն։ وأنا جيت وطهرتك من الخطية. Մաքրուելէն ետք դուն տակաւին մերկ էիր, վրադ հագուստ չունէիր։ ولكن حتى من بعد ما تطهرت بقيت عريانة، ما عندك تياب. Անկէ ետքը կը կարդանք, կ'ըսէ. منكمل ومنقرا. Ես իմ քղանցքս քու վրադ տարածեցի եւ քու մերկութիւնդ ծածկեցի։ فبسطت طرف ثوبي عليك وسترت عورتك. Քեզի որեւէ կտորով չծածկեցի։ أنا ما غطيتك بحيلا قماشة. Իմ սեփական քղանցքս քու վրադ տարածեցի։ أنا غطيتك بثوبي الخاص. Իմ փառքս քու վրադ ծածկեցի։ أنا غطيتك بمجدي. Աստուածաշնչական լեզուով بحكي الكتاب المقدس. Եւ կամ պատմութեան մէջ այս մէկը կրնանք նաեւ տեսնել։ وكمان منشوف هالشي بالتاريخ كمان. Երբ տղամարդ մը իր հագուստը կնոջ մը վրայ կը ծածկէր, ըսել է թէ այդ կինը, այդ աղջիկը իրեն կին առաւ։ وقت الرجل بغطي مرة بتيابه، هيدا بيرمز إنه هو عم ياخدها كزوجة لإله. Իր պատասխանատուութեան տակը առաւ այլեւս այդ անձին։ بيكون هو عم بياخدها تحت سلطانه أو تحت مسؤوليته. Այսինքն ասկէ ետքը պիտի հոգայ անոր։ يعني بيكون عم بيقرر إنه بده يهتم فيها من اليوم ورايح. Երբ Յիսուս մեզ մաքրեց իր արիւնով եւ իր քղանցքը մեր վրան ծածկեց, յանձն առաւ բան մը։ وقت اللي يسوع غطانا بمجده وسترنا بثوبه، هو كان عم بياخد هالمسؤولية. Շարունակենք. خلينا نكمل. Երդում ընելով քեզի հետ ուխտ ըրի, կ'ըսէ Տէր Եհովան, ու դուն իմս եղար։ وحلفت لك ودخلت معك في عهد. Եւ որ Տէրը իր քղանցքը քու վրադ ծածկեց, դուն իրը, իր սեփականը եղար, ինքը քեզի հետ ուխտ ըրաւ։ وقت اللي الرب غطاك بثوبه، أنت صرت ملك لإله، هو عمل عهد معك. Ապա քեզ ջուրով լուացի, فغسلتك بالماء. Քու վրայէդ քու արիւնդ մաքրեցի, քեզ իւղով օծեցի։ ونقيتك ومسحتك بالزيت. Այսինքն՝ մաքրուեցար եւ Սուրբ Հոգին կեանքիդ մէջ ընդունեցիր։ يعني أنت تطهرت وصار في وقبلت روح القدس. Եւ հիմա բուն պատմութիւնը կը սկսի, وهلأ بتبلش القصة. Որ զարդարանքներու հետ կապուած է։ قصة الزينة. Քեզի ասեղնագործուած հանդերձ հագցուցի ու քեզի թեհաշի մորթէ շինուած մուճակներ հագցուցի։ وألبستك ثوبا مزخرفا وجعلت الجلد الفاخر نعلا لك. Հաւանաբար այս բրենդը, այս մարքան պարզ խանութներու մէջ չես գտներ։ على الأرجح هالماركة ما بتلاقيها بمحلات عادية. Ասիկա թագաւորի աղջիկները, թագաւորի տղաքը միայն կրնան հագուիլ, յատուկ տեղերու մէջ շինուած։ هيدي الماركة اللي بس أبناء وبنات الملك بيقدروا يلبسوها ومصنوعة خاص لإلهم. Գրողի միտքը այդ է եւ գործածուած բառերն ալ այդ մէկին կ'ակնարկեն։ هيدي الفكرة اللي عم بيجرب يعلمنا إياها أو يقلنا إياها الكاتب. Քու մէջքդ բեհեզի գօտի կապեցի ու քեզ մետաքսներով ծածկեցի։ والكتان وشاحك والحرير كسوتك. Քեզ զարդերով զարդարեցի, ձեռքերուդ վրայ ապարանջաններ դրի եւ պարանոցէդ մանեակ կախեցի։ زينتك بالحلي ووضعت أساور في يديك وقلادة في عنقك. Քու քթիդ օղակ, ականջներուդ գինդեր, գլխուդ պարծանքի պսակ դրի։ وخزامة في أنفك وحلقا في أذنيك وإكليل جمال على رأسك. Դուն ոսկիով ու արծաթով զարդարուեցար ու քու հանդերձներդ բեհեզ, մետաքս ու ասեղնագործուած էին։ فتحليت بالذهب والفضة وكان ملبوسك الكتان والحرير والوشي. Նաշիհ ու մեղր ու իւղ կերար, խիստ շատ գեղեցկացար ու թագաւորութեան հասար։ وأكلت السميد المخلوط بالعسل والزيت وتناهيت في الجمال إلى أن لاق بك الملك. Կ'ուզեմ վերջին բաժինը լաւ նկատի առնես։ بدي إنك تلاحظ المقطع الأخير. Քու գեղեցկութեանդ համար քու անունդ ազգերուն մէջ տարածուեցաւ։ فذاع صيتك في الأمم لجمالك الذي اكتمل ببهائه. Այսինքն, եթէ դուն քու հոգեւոր գեղեցկութիւնդ նկատի չառնես, դուն պիտի չկարենաս աշխարհին լաւ բաներ խօսիլ եւ տպաւորութիւն ձգել։ يعني إذا أنت ما أدركت جمالك الروحي، أنت ما رح تقدر تتكلم للعالم وتأثر فيهم روحيا. Մարդիկ կան, որ Աստուծոյ տուած պարգեւները գործածելը այս ներկայ օրերուս հպարտութիւն կը կոչեն։ في ناس بيعتبروا استخدام المواهب الروحية بحياتنا تكبر. Եթէ հպարտ ես, պէտք է ապաշխարես։ إذا أنت متكبر، لازم تتوب عنها. Բայց Աստուծոյ տուածները գործածելը բնաւ հպարտութիւն չէ։ ولكن استخدام عطايا الرب بحياتك منه تكبر. Շատ տեղեր Տէրը կը յայտնէ, որ ատոնք պէտք է գործածուին։ الرب يعلن لها بأكثر من مكان إنه نحن لازم نستخدمهم. Վասն զի կատարեալ եղար այն վայելչութեամբ, որ քեզի շնորհած էի, կ'ըսէ Տէր Եհովան։ جمالك اكتمل ببهائي الذي ألبستك إياه، يقول السيد الرب. Այս թագաւորներու միջեւ կատարուող ուխտը շատ մեծաշուք կը կատարուէր անցեալին։ هالعهد اللي كان يتم بين ملكين كان يتم باحتفال عظيم. Մենք պիտի տեսնենք այսօր այստեղը պատկեր մը, ինչպէս թագաւորները կը կատարէին իրենց այդ ուխտերը։ اليوم رح نشوف صورة عن كيف كانوا هالملكين يعملوا هالعهد بيناتهم. Թագաւորները իրենց զոհը, ուխտերը կը հաստատէին զոհի միջոցաւ։ الملوك كانوا يثبتوا العهد اللي عم بيعملوه مع بعض من خلال الذبيحة. Եւ երբ այսպէս կը դնէին երկու կէսի բաժնած, իրենք ութը գիրը ընելով կը դառնային։ ووقت اللي كانوا يوضعوا هالذبيحة مقسومة لقسمين، كانوا يمرقوا بيناتها على شكل رقم 8 بالإنجليزي. Թագաւորները երկու թագաւոր կ'ըլլային, մեծ թագաւոր, այսինքն զօրաւոր, եւ երկրորդը փոքր թագաւոր։ وعادة كان هالعهد يتم بين ملكين، ملك عظيم وملك تاني بيكون أقل شأنا. Եւ թագաւորները այսպէս իրարու օրհնութիւններ կու տային եւ խոստումներ կը կատարէին։ وهالملكين كانوا يعطوا وعود لبعض ويعلنوا أشياء لبعض. Կ'ըսէին. «Ո՛վ թագաւոր, թող այս զոհը ըլլայ իմ անձիս մահուան խորհրդանիշը»։ بيقول: أيها الملك، خلي هالذبيحة تكون هي رمز عن موتي أنا. Եւ այլեւս ապրիմ քեզի համար։ وأنا هلأ بعيش كرمالك أنت. Թող մեր կնքած այս ուխտը ըլլայ օրհնութեամբ լի ձեզի։ خلي هالعهد اللي عم نعمله مع بعض يكون بركة لإلكن. Քու ժողովուրդիդ եւ իմ ժողովուրդիս միջեւ։ بين شعبي وشعبك. Թող ամբողջ քաղաքին ու դաշտին մէջ դուն օրհնեալ ըլլաս։ خلي إنه تكون أنت بكل المدن مبارك. Սերունդդ պտղաբեր ըլլայ։ ويكون سلالتك تكون مثمرة. Հողիդ պտուղը, անասուններուդ պտուղը, կովերուդ ծնունդն ու ոչխարներուդ ծնունդը առատ ըլլայ։ ثمرة أرضك ودابتك وكل ممتلكاتك يكونوا مثمرين. Թող Աստուած քու առջեւդ պարտութեան մատնէ քեզի դէմ կանգնող թշնամիներդ։ وخلي الله يحارب كل أعدائك. Անոնք քեզի դէմ մէկ ճամբով գան, բայց եօթը ճամբով բաժնուին։ يجوا أعدائك لعندك بطريق وحدة، ولكن يهربوا بسبع طرق. Աստուած քու ամբարներուդ ու բոլոր ձեռնարկներուդ մէջ օրհնութիւն ղրկէ։ الله يبارك كل مؤنك. Թող երկրիդ անձրեւը իր ժամանակին գայ։ وخلي أمطار أرضك تجي بوقتها. Քու ձեռքիդ բոլոր գործերը թող օրհնուին։ وكل أعمال يديك تتبارك. Դուն շատ ազգերու փոխ տաս, բայց բնաւ փոխ չառնես։ أنت تدين كثيرين وشعوب كثيرة وما تتدين أبدا. Տէրը քեզի ժողովուրդներու գլուխ ընէ եւ ոչ պոչ։ الرب يعملك رأس ولا ذنب. Դուն միշտ վրան ու բարձրը ըլլաս եւ ոչ բնաւ տակը ցածը։ دايما تكون مرتفع ولا مرة من واطي. Ասիկա պատկեր մըն է, որ իրենք իրարու հետ ուխտ կ'ընէին։ هيدي كانت صورة عن العهد اللي يعملوه بين بعض. Եւ այս գառնուկը, որ կը մորթէին, ընդհանրապէս նշանակութիւն ունէր։ وهالخروف اللي كانوا يذبحوه كان له رمز معين. Հոստեղը իրենք երբ կը մորթէին, կ'ուզէին այս մորթուածը, որ իրենց երկուքը կամ կիսով կտրածը իրենց երկուքին ներկայացումն է, هالذبيحة اللي كانوا يقسموها لقسمين كانوا يستخدموها كرمز عن نفسهم هن. Իւրաքանչիւր թագաւոր մէկ բաժինին կը վերաբերի։ كل قسم من هالخروف بيرمز لواحد من الملوك. Եւ միասին դառնալով իրենց մէկութիւնը կը յայտարարէին։ وهن وقت اللي بيكونوا عم بيبرموا حولهم بيكونوا عم بيعلنوا اتحادهم. Եւ որովհետեւ այս պարագային հում միս եւ արիւն մշակոյթները, շատ մը մշակոյթներ չէին գործածեր, ուտեր, ولأنه بثقافات وحضارات كتيرة كانوا ما يقبلوا إنه يشربوا الدم أو ياكلوا اللحم الني. Որպէսզի այդ իրենց ուխտը նաեւ ուտելիք եւ սնունդ առնելիքի խորհրդանիշն ալ ունենայ, ولكن حتى يعملوا رمز كمان، شيء رمز غذاء لهالعهد. Արիւնին եւ միսին փոխարէն կը բերէին հաց եւ գինի։ كانوا يجيبوا بدال الدم واللحم يجيبوا خبز ونبيد. Եւ որպէսզի այս հացը ուտելով, գինին խմելով, անոնք մէկ մարմին ներկայանան։ لحتى من خلال أكلهم لهالخبز وشربهم لهالخمر يكونوا هن عم بيتحدوا ويصيروا جسد واحد. Եւ մինչ իրենք հացը կը կոտրեն, وبينما كانوا يكسروا الخبز، հետեւեալը կ'ըսեն. كانوا يقولوا التالي: Ով թագաւոր, այս հացը կը խորհրդանշէ իմ մարմինս, որ մեռաւ քեզի համար։ أيها الملك، هالخبز هو رمز عن جسدي اللي مات كرمالك. Այս պատառով ես կ'ուխտեմ, որ այլեւս մեռած եմ ու հա կը ճաշակեմ իմ մահս։ أنا من خلال هالخبزة أو هاللقمة أنا بعلن إني أنا متت وهلأ عم باكل موتي. Եւ մենք պիտի յիշենք այս մեր ուխտը ونحن بدنا نتذكر هالعهد ամէն անգամ, որ իրարու հետ հանդիպինք։ كل مرة بنلتقى ببعض. Անկէ ետքը այս թագաւորները կը բերեն գինին ومن بعدها هالملوك، هالملكين بياخدوا الخمر. Եւ կ'ըսեն. Ով թագաւոր, وبيقولوا: يا ملك، այս արիւնը կը խորհրդանշէ իմ սեփական արիւնս։ هالدم هو رمز عن دمي أنا. Եւ այսպիսով ես կը խմեմ, միւսը կ'ըսէ. Ես կը խմեմ քու արիւնդ։ وكل ملك بيقول للتاني: أنا هلأ عم بشرب دمك. Եւ քու արիւնդ իմ մէջս ու իմ արիւնս քու մէջդ պիտի ըլլայ։ وهيك دمي رح يكون فيك ودمك رح يكون فيي. Ասիկա խօսքէ աւելի նշանակութիւն ունէր։ وهيدا كان أكتر من مجرد كلام. Ասով ինքը կը փորձէր յայտնել, որ այլեւս ինքը գոյութիւն չունի։ من خلال هالشي كانوا هن عم بيجربوا يعلنوا إنه يعني كل ملك عم بيجرب يعلن إنه هو ما بقى موجود. Այլեւս իր ըրածը իր անձին հետ կապուած չէ։ وإنه كل شي بيعمله ما له علاقة بنفسه. Ամէն ինչ որ կ'ընէ, նկատի առած պիտի ըլլայ նաեւ դիմացինը։ كل شي رح يعمله رح يكون باعتبار الملك الآخر. Եւ ատոր համար իրենք կը խմեն եւ կ'ուտեն հացը ու գինին։ ولهالسبب هن بياكلوا الخبز وبيشربوا النبيذ. Անկէ ետքը շատ յատուկ բան մը կ'ըլլայ, որ Աստուածաշունչին մէջ մենք կը տեսնենք կատարուած է։ ومن بعدها بيصير أمر كتير مميز، ونحن بنقرأ إنه بيصير كمان بالكتاب المقدس. Մեծ թագաւորը, որ ճանչցուած թագաւոր է, الملك العظيم اللي هو معروف. Այս թագաւորը իր անունը կ'աւելցնէ երկրորդ փոքր թագաւորին անունին վրայ։ هالملك العظيم بيعطي اسمه لاسم الملك الآخر. Եւ այսպիսով փոքր թագաւորը այլեւս կը կանչուի մեծ թագաւորին անունով։ وبهالطريقة الملك الصغير الأضعف بيصير يتسمى باسم الملك العظيم. Եւ որ մեծ թագաւորը իր անունը կը դնէ փոքր թագաւորին անունին վրայ, وقت الملك العظيم بيعطي اسمه للملك الأضعف، բոլոր անոնք, որոնք կը ճանչնան մեծ թագաւորը, كل اللي بيعرفوا الملك العظيم կ'ենթարկուին մեծ թագաւորին, بيصيروا وهن خاضعين للملك العظيم، պիտի նաեւ ենթարկուին փոքր թագաւորին։ بيصيروا كمان خاضعين للملك الأضعف. Կը տեսնէք, հոս կարեւոր չէ փոքր թագաւորը նոյնչափ զօրութիւն ունենայ, هون بنشوف إنه مش مهم شو قوة وشو قدرة الملك الأضعف. Կ'ակնկալուի բոլորէն, الكل متوقع منهم որ ինչպէս կը վախնան եւ կ'ենթարկուին մեծ թագաւորին, ասկէ վերջ ենթարկուին ալ փոքրին։ إنه مثل ما بيخافوا وبيخضعوا للملك العظيم، يصيروا يخافوا ويخضعوا للملك الأضعف. Աստուած օր մը եկաւ եւ Աբրամին ըսաւ, في مرة الله إجا لعند إبراهيم وقال له، ըսաւ. «Ասկէ վերջ քու անունդ Աբրամ չըլլայ, քու անունդ Աբրահամ պիտի ըլլայ»։ قال له: من اليوم ورايح أنت ما رح يكون اسمك أبرام، رح يصير اسمك إبراهيم. Եւ Սարային համար ըսաւ. «Քու անունդ Սարա պիտի չըլլայ, այլեւս Սարահ պիտի ըլլայ»։ ولسارة قال لها: اسمك ما رح يكون سارة، ما رح يكون ساراي، رح يصير سارة. Երկու անուններուն վրայ ալ հօ տառը աւելցաւ։ وبالاسمين هو زاد حرف الهاء. Եբրայեցիներուն համար հօ տառը Աստուծոյ ներկայութիւնն է։ وبالنسبة للعبرانيين، حرف الهاء هو حرف بدل على حضور الله. Այսինքն Աստուած իր անունը եւ իր ներկայութիւնը Աբրահամին անունին մէջ աւելցուց։ يعني الله كان عم بيزيد اسمه وحضوره على اسم إبراهيم. Եւ Աբրահամինն ալ իրենինին վրայ դրաւ։ وأخذ اسم إبراهيم وزاده على اسمه. Եւ այսպիսով Աբրահամ եղաւ Աստուծոյ եւ Աստուած եղաւ Աբրահամին։ وبهالطريقة صار إبراهيم ملك لله والله ملك لإبراهيم. Եւ մենք պատմութեան մէջ կը տեսնենք, ինչպէս Աբրահամ Աստուծոյ բարիքները սկսաւ վայելել այդ ուխտէն ետք։ ونحن منشوف كمان بالقصة كيف إبراهيم بلش ينال البركات، بركات الله بحياته. Մեր կեանքերու մէջ նոյնը պատահած է։ ونحن بحياتنا نفس الأمر تم. Մենք Քրիստոսով նոր ուխտ մը ըրինք։ نحن عملنا عهد جديد من خلال المسيح. Այդ ուխտին միջոցաւ ես Քրիստոսին, Քրիստոսը ինծի միացած ենք։ ومن خلال هالعهد أنا صرت منتمي ليسوع ويسوع منتمي لإلي. Ամէն ինչ որ ինք ունի իմ մէջս է, ամէն ինչ որ ես ունիմ իր մէջն է։ كل شيء هو بيملكه صار بداخلي، وكل شيء أنا بملكه صار لإله. Այլեւս ես միայն Գեւորգ չեմ, أنا بطلت كيفورك. ես Յիսուսին Գեւորգն եմ։ أنا صرت كيفورك ملك يسوع. Ամեն։ Դուն ալ նոյնպէս։ وأنت نفس الشيء. Անկէ ետք մենք կը տեսնենք, որ այս թագաւորները հագուստներու փոխանակում կ'ընեն։ وبعدين بنشوف إنه هالملوك بيتبادلوا الألبسة. Մեծ թագաւորը իր վրայէն կը հանէ իր վերարկուն։ الملك العظيم بيشلح ثوبه. Պահարանէն չի բերեր վերարկու մը։ ما بيروح بيجيب ثوب من الخزانة. Իր սեփական վերարկուն կը հանէ։ بيشيل ثوبه الخاص. Պատմուճանը կը հանէ։ بيشيل هالرداء. Եւ կը հագցնէ փոքր թագաւորին։ وبيلبسه للملك الأضعف. Եւ կ'ըսէ. وبيقول: Ով թագաւոր, يا ملك، իմ թագաւորական պատմուճանս քեզի հագցնելով, أنا من خلال إلباسي ردائي الخاص لإلك، իմ փառքս, մեծութիւնս քեզի կը հագցնեմ։ بعطيك، بلبسك مجدي وعظمتي. Եւ երբ իմ պատմուճանս հագնելով մարդոց առջեւ ելլես, وقت اللي أنت بتمشي بين الناس ولابس ردائي، թող այն պատիւը, որ ինծի կը տրուէր, նաեւ քեզի տրուի։ خلي الإكرام والاحترام اللي كانوا يقدموا لي إياه يقدموه لإلك أيضا. Գիտէք, ինչպէս զինուորականները իրենց դիրքին համաձայն նշաններ կը դնեն, مثل ما الجنود في عندهم حسب رتبتهم بحطوا لهم علامات على كتافهم. Թագաւորներն ալ իրենց կարգին, իրենց մեծութեան եւ փառքին համաձայն ալ կը հագնէին։ ونفس الشيء الملوك بحسب عظمتهم ومجدهم كانوا يلبسوا بطريقة مناسبة. Պարզապէս որովհետեւ փոքր թագաւորը մեծին հետ ուխտ մը ըրաւ, وبس مجرد إنه الملك الضعيف عمل عهد مع الملك الأعظم، անմիջապէս transfer եղաւ մեծ թագաւորէն իր հաշիւին ամէն ինչ որ մեծը ունէր։ مباشرة انتقل كل شيء الملك العظيم بيملكه لحساب الملك الضعيف. Ամէն ինչ որ հոն կար իրեն եղաւ։ كل شيء كان عنده إياه الملك العظيم صار ملك للملك الأضعف. Նոյնպէս եւ մեզի քրիստոնեաներուս։ وبنفس الطريقة صار معنا نحن المسيحيين. Այս փոքր թագաւորը տակաւին պիտի հանդիպի մարդոց, որոնցմէ ինք շատ կը վախնար։ هالملك الضعيف رح يضل يلتقي بأشخاص كان يخاف منهم سابقا. Բայց հիմա որ մեծ թագաւորին հագուստը հագուեցաւ, ակնկալուի որ չվախնայ այլեւս։ ولكن هلأ من بعد ما لبس رداء الملك العظيم ما بقى مفروض يخاف. Քանի՞ հոգի հետս է։ كم واحد عم يفهم؟ Այսինքն, երբ դուն Քրիստոսի հանդերձը հագած ես, يعني وقت اللي أنت لابس رداء المسيح، ըսել չէ թշնամիները պիտի վերջանան, هيدا ما بيعني إنه أعدائك رح يختفوا، դժուարութիւնները պիտի դադրին։ وإنه صعوباتك رح تخف. Դուն ատոնց դիմաց մեծին զօրութեամբ պիտի կենաս։ أنت رح تواجههم بقوة العظيم. Անցեալին տկար էիր, այսօր տկար չես։ بالماضي كنت ضعيف، بس اليوم ما بقى ضعيف. Անցեալին վախկոտ էիր, այսօր վախկոտ չես։ بالماضي كنت خويف، هلأ ما بقيت خويف. Հռոմայեցիներու ղրկուած նամակի մէջ Պօղոս կ'ըսէ. برسالة رومية بولس بيقول: Դուք Սուրբ Հոգին չառիք, որպէսզի վախով ապրիք, հապա որպէսզի որդի ապրիք, որպէս որդի ապրիք։ أنتم ما نلتوا الروح القدس تتعيشوا بالخوف، بل تتكونوا أبناء. Անկէ ետքը կու գայ եւ զէնքերու փոխանակումի մասին կը խօսի։ وبعدين الملوك بيتبادلوا الأسلحة. Եւ մեծ թագաւորը իր սեփական սուրը, որով յաղթած է բոլոր պատերազմները, կու տայ փոքր թագաւորին։ والملك العظيم بيقدم سيفه اللي هو انتصر فيه على كل الملوك الآخرين، بيقدمه للملك الأضعف. Եւ կ'ըսէ. «Իմ սուրս քեզի յանձնելով, իմ ամբողջ զօրութիւնս ու իշխանութիւնս կը դնեմ քու կողքիդ»։ وهلأ وقت بيقول له: وقت اللي عم سلمك هالسيف، أنا عم بعطيك كل سلطاني. Իմ թագաւորութիւնս, զօրքերս, գիտութիւնս, բոլորը քու կողքիդ են։ مملكتي، جنودي، ومعرفتي كلها صاروا إلى جانبك. Ասկէ վերջ պատերազմներու ընթացքին դուն բնաւ առանձին պիտի չըլլաս, ես միշտ քու կողքիդ պիտի ըլլամ։ من اليوم ورايح بكل حروبك أنت ما رح تكون لوحدك، أنا دايما رح كون إلى جانبك. Միշտ քեզի հետ պիտի պատերազմիմ։ رح دايما كون عم حارب معك. Պարզօրէն, որովհետեւ մեծ թագաւորը հաճեցաւ փոքր թագաւորին հետ ուխտ ընել։ هيدا بيصير بكل بساطة لأنه الملك العظيم رغب إنه يعمل العهد مع الملك الأضعف. Մեծ թագաւորի կեանքին վաստակը ամբողջ եղաւ փոքր թագաւորին։ كل شيء بيملكه الملك العظيم صار هلأ ملك للملك الأضعف. Անկէ ետք թագաւորները ուխտի անձնական կնիք կը դնէին իրարու վրայ։ وبعدين الملوك بيتبادلوا الختم الخاص بيناتهم. Անոնք իրենց ձեռքերուն դաստակները կը բանային كانوا يفتحوا معصمهم. Եւ դանակով կը պատռէին իրենց դաստակը وكانوا يجرحوا هالمعصم. Եւ կը դնէին իրենց դաստակները իրարու وكانوا يوضعوا المعصمين على بعض. Եւ կը հռչակէին, որ ասկէ վերջ մենք երկու արիւն չունինք, մէկ արիւն ունինք։ وكانوا يعلنوا إنه من اليوم ورايح نحن بطل عنا دمين مختلفين، بل صرنا دم واحد. Իմ արիւնս քու մէջդ եւ քու արիւնդ իմ մէջս։ دمك فيي ودمي فيك. Եւ կը հռչակէին, որ այլեւս մենք այսպէս ամէն բանի մէջ մէկ ենք։ وكانوا يعلنوا إنه بهالطريقة نحن صرنا واحد بكل شيء. Անկէ ետքը կը տեսնենք, որ այս անձնական կնիքի մէջը նաեւ պատասխանատուութիւն կար։ وبعدين بنشوف إنه بهالختم الخاص اللي بيعملوه في مسؤولية. Եւ այս անձնական բանի մէջ կ'ըսեմ, որ ամէն ատեն որ ես դժուարութիւն ունիմ, դուն հետս պիտի ըլլաս։ من خلال هالعمل هن بيكونوا عم بيقولوا لبعض إنه كل مرة أنا بكون بصعوبة أنت رح تكون معي. Ամէն անգամ որ մեզմէ մէկը միւսէն բան մը ուզէ, անիկա պատրաստ պէտք է ըլլայ։ كل مرة واحد منا رح يحتاج للآخر، لازم الآخر يكون مستعد. Մեր պարագային Յիսուս մեզի պէտք չունի։ بالنسبة لإلنا، يسوع مش بحاجة لإلنا. Եւ որ մենք պէտք ունենանք, ինքը մեզի հետ կ'ըլլայ։ ولكن وقت اللي نحن منكون بحاجة لإله، هو دايما بيكون معنا. Իր պէտքը ան է, որ մենք ուխտին մէջ հաստատ մնանք։ حاجته الوحيدة هي إنه نحن نكون ثابتين بالعهد. Որովհետեւ ինքը երկինքն է, մենք երկրի վրայ զինք կը ներկայացնենք։ لأنه هو موجود بالسما ونحن منمثله على الأرض. Անկէ ետքը վերջին կէտը՝ թագաւորները իրարու արձաններ կու տային։ وبالآخر، آخر شي بيعملوه هو إنه بيتبادلوا تماثيل. Ուխտի հանրային նշան մըն էր ասիկա։ وهيدا كانت إعلان للشعب عن العهد. Եւ մենք ներկայիս այս նշանը ունինք մեր քրիստոնէավայել կեանքը եւ գործը։ ونحن إعلاننا اللي عنا إياه هو الحياة المسيحية. Աշխարհը միայն կը գիտնայ, որ մենք Յիսուսին կը պատկանինք, երբ Յիսուսին նշանները մեր վրան են։ العالم بيعرف إنه نحن ملك ليسوع بس وقت اللي بيشوفوا علامات حياة يسوع Մենք فينا. եկեղեցիին մէջ չէ որ քրիստոնեայ ենք։ نحن منا مسيحية بالكنيسة. Մենք եկեղեցիին մէջը չէ որ միայն հաւատացեալ ենք։ نحن مش بس بالكنيسة منكون مؤمنين. Մենք ամէն վայրկեան հաւատացեալ ենք։ نحن مؤمنين بكل لحظة. Իւրաքանչիւր միտք պէտք է հաւատքով համեմուած ըլլայ։ لازم كل فكرة بتمرق براسنا تكون مملحة بالإيمان. Ես չեմ կրնար հաստատել, որ հաւատացեալ եմ, եթէ որ շարունակ չունիմ այդ նշանը կեանքիս մէջ։ أنا ما فيي أكد إني أنا مؤمن إذا ما كان عندي هالعلامة المستمرة الدايمة بحياتي. Յիսուս յստակ կ'ըսէ. «Եթէ որ դուք իմ սիրոյս մէջ կենաք, մարդիկ պիտի գիտնան, որ դուք իմ աշակերտներս էք»։ يسوع بكل وضوح بيقول: إذا أنتوا ثبتوا بمحبتي، الناس رح يشوفوا ويعرفوا إنكم أنتوا تلاميذي. Պիտի խնդրեմ, որ ոտքի ելլէք։ رح نطلب منكم إنكم توقفوا. Ամէն մարդ այսպէս ինքզինքը լաւ նայի։ كل واحد هيك يتأكد من حاله. Ինչ հագած է, ինչ ըրած է։ يشوف شو لابس، شو عامل. Մեր նիւթը ասոնց մասին չէր։ موضوعنا اليوم منه عن هالأمور. Դուն պէտք չունիս յաջորդ վերարկուն թագաւորական առնելու, որ թագաւորի որդի ըլլաս։ أنت منك بحاجة إنك تروح تشتري رداء ملوكي هلا حتى تصير ملك أو ابن ملك. Դուն պէտք չունիս սուր մը վերցնելու, որպէսզի զօրաւոր ըլլաս։ أنت منك بحاجة إنك تحمل سيف تتكون قوي. Քու սուրդ Սուրբ Հոգին է։ سيفك هو الروح القدس. Քու կնիքդ Սուրբ Հոգին է։ وختمك هو الروح القدس. Եւ այն հացը եւ գինին Յիսուսին խաչելութիւնը եւ զոհողութիւնն է։ والخبز والدم هو صلب وموت يسوع المسيح. Մինչեւ այն ատեն որ դուն այս ճշմարտութեան յանձնուած ես, طالما أنت مسلم نفسك لهالحقيقة، քու առօրեայիդ մէջ ամբողջ սրտով ընդունած ես, وقابل هالحقيقة بحياتك اليومية، դուն թագաւորական հագած ես։ أنت لابس رداء ملوكي. Եւ թագաւորական իշխանութիւնը والسلطان الملوكي ի գործ պիտի դրուի رح يتطبق ոգեղէն աշխարհի մէջ առաջ, رح يستخدم بالعالم الشيطاني. Քու ոգեղէն աշխարհի մէջ։ عالم الروحي. Այո, եւ անկէ վերջն է, որ պիտի երեւի սովորական աշխարհի վրայ։ وبعدين رح يبلش يظهر بالعالم المرئي. Եւ հոգեւոր աշխարհին մէջ պիտի երեւի քու հաւատքիդ միջոցաւ։ ورح يظهر بالعالم المرئي من خلال إيمانك. Եւ որ դուն հաւատքովդ կը հաստատես այդ մէկը, وقت اللي أنت بتثبت أو بتأكد هالشي بإيمانك، թշնամին պիտի վախնայ եւ փախչի։ العدو رح يهرب منك. Որ մէկ բաժինէն որ թշնամին փախչի, հոն Աստուծոյ կամքը կատարուելու պիտի սկսի։ وكل مكان بيهرب منه العدو رح يبلش مشيئة الله تتم. Թշնամին ուղղակիօրէն չի գար մեր կեանքերուն մէջ։ العدو ما بيجي بطريقة مباشرة على حياتنا. Շատ անգամ բարկութեան ճամբով, كتير مرات بيجي من خلال الغضب، խռովութեան ճամբով, من خلال الزعل، անհաճոյ նիւթերու միջոցաւ, من خلال المواضيع المش منيحة، անգործութեան միջոցաւ, من خلال البطالة، հիւանդութեան միջոցաւ, من خلال المرض. Զանազան ձեւերով կու գայ։ بيجي بطرق مختلفة. Դուն ինչպէ՞ս կը դիմաւորես այս բաները, ولكن الطريقة اللي أنت بتواجه فيها هالأمور، ատոր համաձայն է, որ կը գործածես իշխանութիւնդ։ هيدي اللي رح تعلمك أو رح تفرجي كيف عم تستخدم سلطانك. Դուն իշխանութիւն ունիս, պիտի գիտնաս ինչպէս պիտի գործածես։ أنت عندك السلطان، ولكن لازم تعرف كيف تستخدمه. Մենք բոլորս ալ կրնանք այսպէս մեր վիճակէն դուրս ելլել, نحن كلنا فينا يعني نطلع من حالنا مرات. Բայց պէտք է միշտ զգուշ ըլլանք, որ հաւատքէն չելլենք։ ولكن مهم إنه ولا مرة نتخلى عن إيماننا. Ոչ թէ անհաւատ ըլլալու մասին կը խօսիմ։ مش عم بحكي عن إنه نكون غير مؤمنين. Մենք շատ անգամ հաւատացեալ ենք ծառի մը պէս, نحن كتير أوقات بنكون مؤمنين مثل شجرة، բայց առանց պտուղի ծառի պէս հաւատքի պտուղները չենք ուտեր։ ولكن مثل شجرة ما بتعطي ثمر، نحن كمان ما بنعطي ثمر. Ինչ իմաստ ունի կեանքիս մէջ հաւատք կոչուած ծառը ըլլայ, բայց բնաւ պտուղ չունի։ شو معنى إنه يكون عندي شجرة اسمها شجرة الإيمان ولكن ما بتعطي ثمر؟ Իմաստ չունի, միայն տեղ գրաւած է։ ما إلها قيمة، بس عم تاخد محل زيادة. Անոր համար մեր հաւատքը պէտք չէ լքենք կամ մեր հաւատքէն պէտք չէ ելլենք։ فبالتالي نحن ولا مرة لازم نتخلى عن إيماننا. Առիր զիս ձեռքերուդ մէջ, պատմեցիր ինծի սէրդ, ըսիր ինծի՝ այլեւս մենք մէկ ենք։ Ըսիր ինծի՝ այլեւս մենք մէկ ենք։ Թող ըլլայ, թող ըլլայ, թող ըլլայ կամքդ իմ մէջ, թող ըլլայ, թող ըլլայ, թող ըլլայ։ Թող ըլլայ, թող ըլլայ, թող ըլլայ կամքդ իմ մէջ, թող ըլլայ, թող ըլլայ, թող ըլլայ։ Սրտիս խորերը մտար, հոգւոյս դուն դպար, սրտիս խորերը մտար, հոգւոյս դուն դպար, սիրեցիր դուն հոգացիր։